napanihapon. Si Pepa ug George ay napanihapon sa ilang lola kay wala sila. Granny Pig! Thank Hilo sa mga Inglesera. Pagdali mo dira kay munguha tag gulay dira sa garden. Hatagi mig sawd ha. Uy, naadi si Tigulang. Hello. Hello sa mga baboy. This is Grandpa Pig's vegetable garden. He has grown all these vegetables himself. Unsa na oy? Dinosaur. Ay, dinosaur de. Ay, tuon ako butike. Pagdali kay muha tag dahon din eh. Para panihapon. Uy, baboy, gustuhan kag kamatis? Whose? Ay, malamang lo. Uy, bata, gustuhan kag kamatis pod? Arte manggod siya lo? Maog gyud. Gusto pod mo glitos? Oo lo. No. Si George dili gusto glitos. Ah, mao di ay, okay. Magpangita sa tag gusto ni George. George, gusto ka ni George? Yuck. Si George, dili jud gusto cucumber. Dili gusto glitos, di po gusto tomato. Okay, George, unsa mga vegetable nga gusto nimo? Do you like? Chocolate cake. Wala di utok si George. Ang chocolate cake, dili man na di vegetable. Ay basin gustuhan na ni George kung kano na niya. Unya. Oh, lovely fresh tomatoes, lettuce, and cucumber. Una ato ni hugason. Si Pepe og George nagugahuga sa kutsina ni Lola og Lolo. Ha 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 ha. Ha ha ha, amping mo din na balo-balo mong lumos mo ha. Si Granny Pig nahimog tomatoes, lettuce, and cucumber into a salad nga dili kasabtan. Grandpa Pig, can you call everyone to lunch? Mungaon na! Si Granny Pig nahimo po do pizza ganiha. Ug maoning salad, nahimo na to ganiha. Lettuce and cucumber. Mungaon na ta! Si George gikaon na yung pizza pero wala niya gikaon iyang mga vegetables. Hala George, di ka gustuhan atong mga salad? Good. No. George, sulayan lang ni lovely tomato. Lami kayo. Yuck. George, sulayan ni ning cucumber. Gitubo na si mong lulo sa garden. George, sulayan lang ning lettuce, George. Lami pa ya. Hala, si OA. Oh, now, George. Tantawa unsa kang gihimo. Tantawa ha? Oh, dinosaur. Ay, dinosaur. Dinosaur. Si George gusto dinosaur. Si George gikaon niya mga veggies. Very good, George. Very good. Gusto gihapon ka, George? Which? Four. George, busog kay kag gihimo sa imong lola? Si George busog kay sa salad. George, are you too full to eat anything more? Si George busog na jud kaay siya sa tinuod. Oh, well. Sumini na nakakakaon na ng chocolate cake. Chocolate cake. Hilong din na, George. Si George, patay gutom sa tinuodan. Ha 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 ha.